Tuáñra ki goró, e fuain beggún loi aroi. Yar baade tuáñra yián foró, kemor modde amottú maramari cúru goró. Yar baade ítara e Abu Ammarore surabolla program gorér buli hoór. Ítara íte Bangladecór zelottú aine faraban. Tuáñra ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foró, maramari cúru goró. Mari félo, zare mon tulop tare maro. Kintu forisona hom gorí maro. Mari baade tuáñra ARSAr funor modde baza diba. Sara hotá, aijja ain itor mukan mare kúcir din. Endilla boktot mare bái ende. Duwa jong goijje, mashallah. Tomburu Meti hote jaga iyan mare yara hotiya hobbar masjid ase. Mogor gari, mal saman ali raiyedde. Iyanore attack goijje. Kucum cori zar goi de hindi. Fisot aro uggwa team aiyere attack goijje. Zobordos gayel óiye, Mog beci bodda luksan óiye, mal saman ókkol yó beci hásil gorí faijje, ARSAr bainde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamizi Madar Hazrat Ulama Ikram, Iranor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zetukkún báiyain aijja Id goijjó, hósusan Arafor mulluk ókkolor mare Id óiye, beggúnore Id Mubarek. Ar zara ruzat mare asó, tarar Allah pake ruza beggúnor gín kobul ata formok. Allah pake tarare yó Allah pake asanor sáte Id banai faribálla toufik dók. Amin. Ar Hazrat ól, onorar muúntu kessú zoruri update loiyóre cúmar óilam. Yíantu Abu Ammar Jununir funanor canot mare kessú fis goijjé de zana zar, Idor mouka loiyóre. Kiyólla department or mare manúic beci Musolman. Toi yar foretti dusra hotá, aijja ain Idor moukat mare kúcir din. Endilla boktot mare bái ende. Duwa jong goijje, mashallah. Tomburu Meti hote jaga iyan mare yara hotiya hobbar masjid ase. Mogor gari, mal saman ali raiyedde. Iyanore attack goijje. Kucum cori zar goi de hindi. Fisot aro uggwa team aiyere attack goijje. Zobordos gayel óiye, Mog beci bodda luksan óiye, mal saman ókkol yó beci hásil gorí faijje, ARSAr bainde. Te en ekkán koumore message, en no deki amir muhtaram nai, añára komzur ói gelam goi, mor báiyain ól. En bagor fuain, ete no hoi giyé goi onorare, bage bag zonom de de, bage ciyal oinno januar zonom no de. Te ítalla mujahidin óiye de gín Allar meheman, zar sáte Allah asé, tamam duniyai ítare honó ekkán zarra barabar ki gorí no faribó, hóti foóñsai no faribó. Te buzá zadde mashallah, amar báiyain ól báiyain de aijja endilla boktot, endilla halotot mare kurbani der, dinor hátire, koumor hátire. Ar añáratte proof ki lager, sabut ki lager? Amar báiyain ól, onora añára ocántit, perecanit, Abu Ammar nai hoiyére, yara gutá Abu Ammar accíl, añárare message dito, fura perecani añáratte. Ítar message ot mare, yá to ibar honó ekkán message ot mare añáratte dil ki ói zaito goi, halka ói zaito goi, tosolli faito, Allar cukuriya goittám. Te lekin e bosór ibar nai deri, añára tosolli di no farir, en no deki mor báiyain ól, híba yó mohluk, añára yó mohluk, añárar mehénnot yó mohluk, añárar ador yó mohluk, ibar mehénnot yó mohluk. Hár boktot mare kalimar meaning or añáratte zana foribó, mohluke mohlukore nafa luksan di no fare, sob kuc fare de iba de la ilaha illallah. Te Allah taala añára hás gorí dua gorí Allah pakor hañsé, mor báiyain ól, Idor din dua gorí Allar hañsé. Añárar amir muhtaramore Allah pake joldi te joldi reha gorí billai. Te ehón mor báiyain ól, óite fare Mog aró kuwot ókkol ane de yián zaga yián mare, Tomburu zaga yián mare hamla gorí billai. Lekin ítara yar agottú bout bar hamla goijje, mar háire zagói. Ehón Abu Ammar Jununilla beggúne dua goríyon. Ar freedom fighter ókkolore añára zubane jane male dode lagatar muhaiya endat foóñsaiyum. Allah taala beggúnor juhud mehénnotoré kobul gorouk, beggúnor sodka khairoré Allah pake kobul gorouk. Ar ekkán 2 minit boyes onoráre añí fúnaiyum, yían mor uggúa bái, mane ki, bicí dure rohón, bicí bái inde zohón diyaré boyes gán. Te boyes yían sóiyi, mor bái ókkol. Kiyólla agor yar boyes ete goríyore añí cek gorítam, ot faitam, yían óilde original boyes. Toi íbaye hoódde kemor bútore tuáñra homgán 10 manúic mari félo, sinor ancam ARSA-r matár uore tuli diyo na. Abu Ammar almost héçe asé de hísabe kemore tuáñra gorom goró hoiyére tará hotá yían amáre bout rohomor hotá ókkol hoiyé, mor bái ókkol. Endilla manúic iginor zoriyare asíya, mor bái ókkol, kemot mare, gór zolai der, kem zolai der, manúic ókkolore kidnapping gorer, human trafficker ham gorer, kotol gorer, balakkali gorer, daháti gorer, in beggún endilla manúicor zoriyare. Zinor torbiyot, háramor torbiyot ówa. Háramor torbiyot zehón tuáñre dibo, tuñí hárami ham gorí faribá de. Hálali torbiyot zehón tuáñre dibo, tuñí hálali torbiyot tuáñr baraibó de. Te yían óilde mor bái ókkol, onoráre boyes fúnaiyum, boyes onorá fúniba añçá gottí. 2 minitor uore boyes. Tar onorár opinion onorá pec gorí aibá. Tuáñra ki goró, ei fuain beggún loi aró, yar baade tuáñra yían foró, ke ummade amottú maramari cúru goró. Yar baade ítara ei Abu Ammarore surabolla program gorér buli hoór, ítara, íte Bangladecót zelottú aine faraban. Tuáñra ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foró, maramari cúru goró. Mari félo, taré montu loppo, taré maro. Kintu forisono ham gorí maro, mari baade tuáñra ARSA-r funor mazé bazai diba. ARSA-r funor mazé bazai diba tuáñra, tuáñra mari cúru goró, zeén naki Anzami beggún, zun zun narore foloman, tuáñra mara cúru goró. Tuáñrare aijja cúkkurbaré hoóir, kintu 3 dinor bútore tuáñrattú ekko hom se hom 10 manúic mara foribó. 3 dinor bútore 10 manúic mara foribó. Yar baade beggún hítar uore dábba dában, Abu Ammar zun zun narore dábba dában, tuáñra maro. Yar baade thuki ai fari hoó, kintu hítattú yó fuain nelai dito hoó, fuain inore yó forok maitto hoó. Mani, entu mane mannurore hoó, entu thuki ai fari hoó. Zeén lidar ókkol asé, tuáñra zeén zimmadar banai di, tuáñra forok ekzone sair zon faro, fañs zon faro, héndilla héndilla 3 dinor bútore mari dahá foribó. Yar baade in beggún zun zun nar hítarore anzam deibolla. Tuáñra forok yían goró. Ar boyes yían hon mikká no zafan, huni matro haçi félaiba. Yar baade thuki ai fore, manúic zaré hoi aró, mane mannurore thuki ai fore hoi, forok, ar boyes yían haçi félaiba, yían hon mikká no faraban. Yar baade tuáñra forok ekzonottú 3 dinor bútore ba hom se hom uggúa zimmadarottu sairgó sairgó manúic mari dahá foribó, ARSA-r uore dábba dában. Mane, zun zun Abu Ammar híte neli no faraban. Hotá buzí faijjó? Tuáñra yían goró. Yar baade ítalla hon ekkán hoóbu. Tuáñra yían, boyes yían hon mikká no zafan. Yar baade tuáñra ki goró? ARSA-r fidhore bazai de ítalla it baade Bangladecor sorkare, bout zone ere beci bafodde dahá zar Bangladecor zonogon. Yar baade kemor bútore zeén APBn fulic asé, ínore zedún tiañ diya foré, edún tiañ hínare dibolla toiyar asé, tuáñra hínolla tension no goijjó. Yar baade Bangladecor APBn fulic zedún asé, hínare ator muçor mazé. Yar baade tui ai faro hoó, kintu mane mannurore hoi baade, mani iddor bútore zeén naki tuáñrattún hámaka mari dahá foribó, mari baade tuáñra ARSA-r funor mazé bazai diba. Thík asé né? Boyes ín hon mikká no fúnafán. Boyes ín tui fúinnos, tui haçi félaibi. Hon mikká no fúnafán. Yar baade tottú e hotá ín tuáñra uggúa bútore mocora gorí ham yían goró. It baade, zeén naki Abu Ammar neli no faraban, tuáñrattú sistem yían goratta foribó. Thík asé né? Añí tún zedún tiañ diya foré, hédún tiañ diya, añí APBn fulic zeén naki kemor bútore asé, tuáñrattú hínolla sinta gorá no foribó. Hín añí entú ham gorír. Yar baade oinno department zedún asé, hínottú tuáñra cong gorí táiba, APBn fulicottú cong gorí táa no foribó. Tuáñra forok idor bútore 8 10 manúic mari aró, zeén naki tuáñrare lumo forisono faban, onno faban, ARSA-r funor mazé bazai diba. ARSA-r funor mazé bazai diba, ARSA-r dábba ifan. Hotá buzí faijjó? Añí eddúr hán, ar hotá céc gorí tuáñra biyasana goró, biyasana gorí baade yían program gorí, yían program gorí.